Tere hommikust kõigile siit Sitsiiliast, oleme veel viimase päeva Sitsiilias ja näitan teile siis viienda vooru. Get on the line. Nii, kõigepealt siis tuled püsti. Näitan, et jällegi tasakaal on olemas. Näed tavaline drop nii. Ja siit lähed pudasse. Ilusti lükkad ennast siin istuma ja keerad selle esimese jala ka puda asendisse. Näitan, et siin on sul tasakaal olemas. 5 sekundit ja tagasi püssi. See on see nii-öelda viies round. Ja kui sa tahad nüüd teha ekstra, siis tuleb teha niimoodi. Drop nii, puda ja pudas siis minu lemmik trikk. Lükkad ennast selline tasakaal. Näitan, et suudad siin olla. Sa võid korraks käinud, lükkad see tasakaal ja siit tagasi. Oled siit pudasse. Ja püsti. Et kes selle ära teeb, jällegi väike üllatus teile. Näeme liinil. Okay.